بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. إياك نعبد وإياك نستعين. Tamam murubbiyane keram ar sáñti ókkol, ar hás gorí sual goijjé de añárar brother Moulana Nur Muhammad sáheb, beggúnore añár torfóttu disi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile te añí zeddúr yián sombonde tadi to asé, asé de yián, saá sine deri ór, honódin kúli no sai. Tarfore monor mazé ziyán asé, ziyán prokaicco mane mamela zani, yián añárar samne pec gorí, zehetu ar uggwá báiye zainto saiye, aró bout báiye kúle yiántu faida óite faribo, zani faribo, historical background. Añárattu to completely, mani, Panglong Conference or age óite, 1946 óite loi cúru gorí, añí ikká zedún mamela óiye, ín beggún añí añár kitabor mazé lekí. Te ze hono kiyó Bangla de Urdu zane de óile, te añár PDF file ottu bála gorí faida uthai fariba. Te añí foila hotá yián hoir, yar baade present ehón kissú zanibálla buli añár torfóre kissú hotá yar mazé tuli dórir. Acá gorí onora fúniban. Ei historical background añárattu ar Pakistan, Indiar ki ar zana no forer. Ei 14 Agost, 15 Agost zana no forer. Añárattu añár fore de ziyán sual yiánor juwabor torof. Yián óilde Panglong Conference ibá duibar óiye, duibar nam dóijjil, añára zani hísafe. Foila bar 46 or mazé óiye, te ibá monzur no goré, shortcut ói baade. Te yiánottu monzur no goré de kiyólla hoilé, ere zin ethnic koum asé, minority koum asé, ítara ekkán boro dóronor ekkán sual ere tuli ainné. Kissú kissú abar maincé yiánor negotiation saiye mili dec loiyum yián hoiyé, pahari tondén de ita ucóre buli hoó. Dedún Chin, Kachin, Kayin, Kaya, Muo asé ya, Mog baade, añára yó to nai re. To ei ítara hoiyé de, añára kissú kissú maincé Bormar loi mili hókumot, añára azadi loiyum. Ar kissú maincé azadi loibar pokké no Bormar uore. Zemon, Wa asé, Karin asé, kissú kissú Shan koum asé, ítara saf sutura mana gorí diyé de ki, añára Bormar loi uore azadi no loiyum. Tara ageyó zulum goijjé, ehóno zulum gorer, sámne óite añáráre right no dibo. Ei hotábattára ín hoóar mazé, Aung San e successful ói no fare. Íba abar zai na, British or mazé íba abar giyé. Zai baade here uwa Aung San Attlee, Aung San Attlee Agreement buli hoó. Aung San adde British or zibá hé zobanar asíl, leader asíl, British or fokkóttu, íbar loi ekko agreement óiye. Te agreement or mazé hotá asíl de hondilla hoilé, añáráre azadi diya zaibo, kintu zedún akaliyoti koum asé, hínor approval laibo, beggúnor sign laibo. Yar baade yó añára British sorkaror mani dohól táa foribo, añáraró hotá hé táa foribo, añáráre bad di no fariba. Añára uáñre tákiyum, ar ítara beggúnor sign dostókot laibo. To héen hoi, ítare durai diyé. Te baade Aung San ottu ei hín loite loite cómoi lagiyé, kissúye der, kissúye no der. Añí muktasor gorí hoi félai onoráre. Ín tin gorí baade, zeddúr faijjé faijjé, fari baade abar 47 or mazé ítara Februarir 19 tarík ítara boirók óiye, boirók íba nakam ói gilgói, Aung San wafes ai gilgói, wafes ai baade abar zehón nakam ói zargói, boirók noór, te añí muktasor gorí hoidde, erei abar uggúa Thakathu Niweng hoóde uggúa iya asé, ei uggúa Musolman leader e zobanar, Indian Musolman leader. Íbar Musolman to horíkko íbar sombonde nam no zane, íbar nam óilde U Pho Khin. U Pho Khin, U Pho Khin hoóde zin manúic íba Borma azad ói baade íbar iya faiyé, te amma gri hoi íba nam faiyé, íba Bormar sobse boro zibá enam podok buli hoó, Nishane Haidar hoóde diye Pakistanot. Endilla íba podok faiyé. Beggún añár kitab mora faiban. To e manúic íba daki beci maher asé. Íba daki baade ítara aizar kintu adá rastar mazé hotá yián uiththé, uri baade kissú maincé mocuwara diyé Aung San ore, tuñí fólana dako, Thakathu Niweng ore dako, íbar nam U Pho Khin, íba Musolman. Tui daki íbar ata mani negotiation gora fo. Te hoi baade íba daki, daki baade íba giyé, íba zai baade kissú kissú boro boro leader ókkol loi, mani Chin Kachin Kayar, hotá tara hoiyé. Hoi baade hér uggúa group toiyar goijjé, zibá Aung San or fokke nara lagaibo, íbar fokke azadi loiyum, enten hoi tara kissú uggúa mani cal goijjé. Cal gorí baade boirók íba goijjé. Kintu boirók íba goríbar age, boirók íba goríbar age ere ki óiye hoilé, mani Tondán Desa Óucóre buli hoi, British umpire fokkóttu, British sorkaror fokkóttu, ere uggúa powerful committee banai félaiye. 33 zoinna uggúa powerful committee banai diye. Zibar leader asíl íba U Thaw Shwe Thaye, ziba ehón nam hoiyé íba, añárar Azmi sábe íbar nam clear no de íba. Íba óilde U Thaw Shwe Thaye. zai, to suicide hoóde honnúa hoilé, ehón bortomane Haniya Gui ziba añárar mane Eurobama ofisor mane director asé, añárar ARU borima, ARU r banar mazé sobse beci kirdar ada goijjé, tar nam óilde Haniya Gui. Ibar bafor nam óilde U Saw Sui Sai, ei manúic ibá ya. Tonden Reza Uchorer, mane pahari zati inor, mane keyadotor ibá chairman boni. Chairman boni bare ta mone mone faisala goijjé de ki añára Bormar fuare azadi no loiyum, añára mane kissú maincé area committee, añára sida gori loiyum, kiyólla ita añára mane zulum gori aiccé, tara fuare añára azadi loibar pokké no. Tarfore yó boirok uggwá zehón ógi goi, hono dóronor mane ibá siyasi ekkán hékmotor karone Foking e boirok ibá goráiye abar. Egin, wabes din de bade abar. To boi bade ibá 47 or modde uitará azadi lor, itará ere boirok soler. Tóile boirok or modde honor hom gori siddhanto goijjé, ere ancto noman doccán, prai 19cán mane ere resolution pass óiye. Sobse beci boro ziyán resolution asé, yián óilde, onor 10 bosór azadi loiyum, thík asé, tuáñrar fokké, tuáñrar fuare azadi loiyum, kintu añárare 10 bosór bade añárare autonomous diya foribo. Autonomous hoilé swayatto shashon buli hoó Banglar mazé, ibá hoóde autonomous, ibáre hoóde anduruni khudmukhtari, añára híyan diya foribo. Ziyán Britice Bormare 19, sorry, 1938 or mazé foila bar fura Bormare Britice anduruni khudmukhtari diye na, itarare leader banai diye ni Aung San tarare. E zomanar manúic inore. Iye uggwá zulum añára goijjil, háijjo ikká no der. Tóile tará yiántu honor hom gori yián success gori era sign, kissú kissú sign banai diye, kissú sign goijjé. Ere prai yián mazé 33 zon tor uore manúic boirok óiye, 40 zon moto manúic boirok goijjé. 23 zon maincór ere sign, dostokot óiye. Aung San or sign, dostokot óiye. Ibá ere dostokot yián mazé ki asé? 10 bosór fore añárare anduruni khudmukhtari diya foribo. To iín goitté goitté ekká cómoi lagiyé, cómoi lai bade tará February mo boirok goijjé, February bade itará dec to faibo. Faibo de híyan olla, itattú ain nai, kanun nai, kengóri dec salaiyum, inor hono aijjó plan program kessú nai. Songram gorer, itará inklab gorer, thík asé. To etolla itará ki goijjé, ei yián plan goriye na, itará din body asé, leadership tará der, itará Aung San sóho, mani itará uggwá fura body, ere U Abdur Razzak tará sóho riya, Repo Kotwi ibe Musolman asíl, aró añí onor fore ki sóbiyo tuli diyum, incállah añí boli buzi fariba. Tará beggíne boirok goijjé ekkán iskulor modde, ki gorédde tará? Mugreng buli hoó, mugreng hoóde óilde musawwada ain banadde, hósra ain banar tará. Musawwada banar, mugreng banabálla boiccé. Tóile Azmi sábe hoiyé fán, íbare sazis gorí, onekkú híyanore hone goijjé híyan prokac no goré, kintu hátiyar diyé dé British sorkare, híyan confirm. Hátiyar British sorkare diyé, tarfore maraiyé dé, maraiyé dé New Wing or hotá. New Wing leadership, leader goijjé, order goijjé, íbare porichalona goijjé, ar hodún maincór hotá maraiyé. Ítarare goli zaiyé na, foila cúrur modde Repo Kotwi hoó de íba, Abdur Razzakor afon báina. Abdur Razzakor, mastor Abdur Razzakor báina. To ítare geiromor first time tare mari félaiye, guli mari. Te cóhid ói giyói, háir Musolman hísabe cóhid óiye ai. To yar bade bútore goli bade tara andadun brush fire goijje. Tara to mani fire goijje re, kissú kissú maincé boro boro table asé iskulor, ino kabale félaiye. Kintu on the spot no zon manúic iyanor mazé mara giyé. Zinore Azani Gaunsong buli hoó, íba hondin maijje, íba óilde 21 July, May 9 buli hoó, mani 19 July mazé, 47, 19 July mazé ítarare mari félaiye. Tóile eto boro leader zibáye azadi aner, Briticottú íbar songram loi, íbar mani enkelab loi. Tó íbare mari félaiye, fúañre fúañre mani uwa tara sóho no zon manúic zehón mara giyé, Bormar modde ekkán beci zobordos mani becaini ói giyé halot. Becaini óiye moton Bormar azadi yián takhir ói giyé. India Pakistanor azadi di félaiye, te Briticottú aró hoddin hái zabo na silliriya, siyasot gorí na yián goijjil. Kintu fore zai ódde azadi diya fore. Diya fore diyan linger óiye de karon, 21 July, May 9, Bormisor mo hotá uggwá asé, mani 19 July, forai no faijjum honodin añára, illa hoó de. Yiánor karone mani Bormar mazé azadi aibálla buli late óiye. Tóile yián fore zaiye na, ítara zehón iya banai no fare, ki hoó de, ain banai no fare, kamil ói no fare, manúic mori giyé goi. Ehón to hámaká in gorá fore. Gorá foilleyó ítara in fore goijjum buli hoi, age azadi yián hásil gorí hoi. Bad baki zara leadership diye, ítara Briticottú Zaiyóre, Briticottú zaré mone hoór, zemon Hamid Karzaire Afganistanot búa gorai diyé, hér miya background mazé Min Aung Hlaing asíl, óile oinno hozun public functionor Min Aung Hlaing army asíl hísabe leadershipor mane tará azadi diyé, kintu hoñtte 1948 4 January mazé azadi. Te azadi yián donor fore, te azadi to faiyé, fai baade ehón decór mazé prime minister hon óibo, tarfore president hon óibo, tarfore ain kanun hondilla óibo, to iín aijjó thík thíkana nai. Tóile no tákileyo tará abar ki goijjé? Ei Taungdhaing Deta Óukcóre Gongso diba asé, U Saw Thaw Swe Sai, e zabanar modde beci powerful uggwá leader asé. Bormar bútore ótailla leader nai. Bolke azadi dibar cómot ítarare, ítara Christian asíl, ítarar lawa, Britice tarare priority diye, ítarare, mani ekkán samottú tarare diye. To hísabe Briticor zehón iye asé, background asé, fisóttu, to íba ekká kúb cókticali. Bormá ókkole doraró, abar ita ehóno sira gorí dec banai félaibo né, yián dorar. Tene tene kúb mane ebar norom gorí tarare les funuttor di, ehón U Saw Swe Sai hore president banaiye. Eñti to iba leader, Taungdhaing Deta Óukcóre iba chairman, tóile hári, ziba cadre asé, ibar chairman hísabe ibare decór president banaiye. President banai baade tui no tará mani 9 din foijjonto boicce, 9 din boirók gorí uggwá ain banaiye. Ain banai baade ain iba, ainor boi ibar mazé ain ze fas goijje tará, ibar mazé sign goijje de hone, U Saw Swe Sai ke mani president hísabe iba sign goijje. Tarfore sign gorí baade U Nu re prime minister hísabe sikrito diye, prime minister banaiye. Te banai baade ebar U Nu ye ebar cabinet banaiye. Te cabinet banai baade tará mani yián tui hukumot gorí giyé de iya, ekbar yiáno hoi di, hukumot gorí giyé de prai 2.5 bosór, 3 bosór, kúb cúndor democracy iya loi salaiye. To ibare to mani 62 foijjonto democracyr iya buli hoó, mani period buli hoó, historical mote. Kintu asóle actually 3 bosór tóra beci democracyr ekkán batac Bormar mote fai no fare. Tóile 3 bosór fore óite, Ne Win fisá fori giyé. Ebar Ne Win e aste aste U Nu re mani musala cúru goijje, pressure diya cúru goijje. Te íte armyr chief, ehón híya íte armyr chief boinje. Musotte musotte pressure dite dite, to ítara fore election goijje, abar ódode U Nu óiye. To U Nu ebar second time ziba electionor mamala aiyer, híya second time election goitte goitte 10 bosór furar gái. Second time election goribo de híya 62 mote ai, mani, onor 48, 62, tóile 10 bosór. 10 bosór ziba or, 10 bosór cómot ziba mani, furar gái. Ehón buzér de ki, ehón zodi abar zodi democracy aiyé de óile, electionor maiddome abar zodi prime minister ba cabinet bone de óile, hítarattú baiddogoto upozati zin asé, mani ei ze córo córo state asé, tarare swayatto cácon diya foribo, tarare autonomous diya foribo. Yián dehón Ne Win e zane bála gorí. Yián mutaleba yó gorer. Mutaleba gorer de tolla yián kobole az wok, mani electionor óibar 2-3 mac age, uggwá boitók dhaikké, U Nur kiyadotor mote, U Nu, mani prime minister asíl hísabe, ítara híya iya báñgi di félaiye, cabinet báñgi di félaiye. Báñgi di election gorí goijjum buli hoi U Nu ye cabinet báñgi diye. Mani 3 mac baade election goijjum en. To cabinet báñgi di cótik mac adde iya no hoi nore ódode, hín February mote mamala óiye. To cabinet báñgi di baade election goríyum diriya. Tóile ehón cabinet báñgi zimmadari yián hare diye, dec salaibolla? Inzong sura hodiri caretaker government hísabe Ne Win gare di félaiye. Mani bilaire fuana mac soi gora diye, diyan sa. Tóile Ne Win gare di baade U Nu ye ebar dusara din ki elan goijje? Óde añí no fari de, añáttu mojburi, añí zodi Ne Win ore zodi power gosai no di de óile, íte añáre bola zodi bani dóri loi félaibo, hétolla tare añí sohoj bábe gosai di de, kiyólla añí e obostár mote maramari beci soler, sare mikká untú iya ókkole zin niki Chin, Kachin, Kayin, Kaiya zara asé, ítara bekkúne Bormar kélaf guerrilla war cúru gorí diye. E zamanor mote beci lamba kahini ekká no zai. To guerrilla war cúru gorí diye hísabe íte susto bábe election goríbolla ítattú iya nai. Eddur sáhos nai, gorí no farer. Hétolla añí Ne Win ore di félai de, hoite zan cúra giyé. Te Ne Win e ekkebare election goijjum, goijjum, goitte, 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 ar election óito no de, di, di. To no dileyo, ítara itú mote abar zara agor furan montri minister asíl, hítara boitók goijje, U Nur góror mote. Ki hoi boitók goijje? Federal government banaiyum buli hoi. Federal government or háka banaibolla, ain banaibolla, furana zedún mani MP ba parliament member asé, beggín Bicí bák manúic beggín boirók goijjé de híyan, ek din boiccé, boi baade dusára din añára mane fáisala óibo deri, boirók lamba solibó. Dusára din boiccé ar Ne Win e fous fathái, foila cúrur mazé ziyán goijjé híyan, híyan di foila U Thaw Shwe Thaik or fua, zai ítar górot giyé zai, ítar fua góttu niyóille, armi zongge dore duri dár goi, ítare guli mari mari félaiye. Te mari félai baade híyantu hañsahasi unor gór, baade ítara unor górot giyé. Zai baade U Thaw Shwe Thaik sóho zedún ere montri, ministar asíl, beggín dóri loi giyé. Dóri loi zai baade Ne Win ottu zare, ba tar fokké asíl, hoyzon eri félaiye, unore yó eri félaiye, wada hát loi, hamme añí mani nengeri no goijjum en hoi, tará eri félaiye, tarfore U Thaw Shwe Thaik sóho bad baki montri ministar beggún ziyól gora félaiye. Prai manúic ziyólot mori giyé goi, yahá tok ke U Thaw Shwe Thaik eto boro uggwá lidar, añí muktasor uore hoi, eto boro lidar íte 7 mac fore ziyólot mori giyé. Tóile e mamala híyanor mazé maramari gorí iunivarsitir mazé, Bormar ziba iunivarsiti asé, iunivarsitir mazé onokkole hortal goijjé. Añára ta parti sennai no mani buli hoi. Kiyólla Ne Win e híyar age, pawar coup goríbar age, ítarare dóribar age, íte ain banai félai, íte Racia giyé, Racia zai kibábe, mane, socialist kibábe saladde, yián dai na íte, mane, Bormar pura socialistor ain ziba asé íba, mane, banai aní íbare practice goijjé íte. Ne Win e practice goijjé, practice gorí baade íba implement gorí diya. Te híyar tomar zehón iunivarsitir mazé fuainne hortal goijjé, hortal goijjé, yó lidar honnúa, ora U Thaw Shwe Thaik or fua uggwáye lead goijjé. Tóile di félaiye, fulic di félaiye, fulic ora no mane, goli no de ítara. Tarfore ítara fattór maijjé, goijjé, goijjé. Tarfore second time army fathaiye, army o no mane. Tarfore híyar baade special power loi army group fathaiye na, dewar mane gate báñgi, goli, brush fire di. Ziyán naki Chaungta Tamaga, iya asíl, Asau Aung buli hoó, Chaungta Tamagar, mane school union or ziyán naki bobon, house asíl, híyanore bom furai urai félaiye, cót cót point mari félaiye. Yar baade Rangoon or agagora boro boro eri bon dóri félaiye, tarfore maijjé, dóijje, brush fire goijjé, en goijjé, fura decor mazé prai 6000 manúic, mane, mori giyé goi, mari félaiye. Ekkebare manúic ebafe dor goillé de, manúicottú ebafe dor goillé de. Ei yahá tok ke Ne Win e more fán, Ne Win ottu power zagói fán de, ere Bormar mazé honikka tui hoibálla, hortal goríbálla, tará kélaf goríbálla, himmot honikka hottú foida no. Ekkebare 88 Rakhine óibo óiye, 88 or mazé ibá naki hortal óiye, ibá óiye de ekkán beci lamba history. Te diyan ekkán sóbi diyum onaré, in saiban, añí zeddur legi boccót ba iya, zette monot goijjílam, hé toror yad híyan loi, onar sáme pec goijjí, kissú búl óit fare, ba golli óit fare, ar cón tarík ó añí hoi de golli tolli óit fare, maf goríba, kintu asól picture ziyán asé, asól mani mamala ziyán asé, azadi late óiballa gótona ziyán asé, yían óilde Aung San ore, Aung San sóho nozon, mani, azani gaunsong, zinor nam sóho onora ehón pec goijjum, añí lot faiba, mari félai de yíanolla buli, Britice linger gorí ekkebare, mani, 1948 January foijjonto logi goi de yían, azadir date yíanore. Te yían óilde calculation hotá, muktasaran, acá gorí buzí faijjó buli, te añí eddúr rakír, bade kissú sóbi pec goijjum. Pec gorá giya, ói ze nozon manúic mara giyé, ítara óilde iín, e duwá musolman asé, zinda gorí soón, nozonor mazé duizon musolman. Tóile Aung San or sobse biccáci manúic U Abdur Razak, ci ziba modot goittó, hár lehase, yar baade iya U Rashid, iín baade ítarar bodyguard foijjonto só musolman raikké de. Iba mane soldier, kuthi hoó de iba Abdur Razakor báina. Ítarar nam óilde General Aung San, U Abdur Razak, Dides U Ba Cho, Win Sin Thu, Thakin Mya, Min Ba Khin, Win Mye, U Win Maung, U Ba Win, soldier kuthi. E nozon óilde ei 21 Julai, 19 Julair mazé guli hái mara giyé de e nozon manúic. E duwá musolman asé nozonot. Tóile Chinka Chinka, Miya Miya, dui zon Borma, eni diya lidar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.